เฉลยธรรมบัญญัติ lawr, yawhuiq 8 yawnyir 11-anr nae 20 gar bae, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-anr bae ngaer nga laer aqduimaf heulof-aer hawlar ma lor-e. Heu nar, Morseq nae lor-e, aqyawfmaf-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae, aqyawfmaf tsawrjeuq-anr bae bofnaeq-eu, nawmaf yawmuiq paq-aer yanr-eu jeq, Miqyaer-anr bae maqya ngaer-eu gharduq, Miqyaer-euq dawqma sarjax, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr bae yawmuiq muiq-aer narhaq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq lof-aer yawmuiq-aer narhaq-awq. Maqngeur taf nar, nawmaf tiqnan dzaqdaev dawrdaev loflar-awr, nymr yawmuiq muiq-aer ya tsov-awr, khoergar lafkhoer ya jawr-awr, nawq nae shu taq-euq mawrner, nawq nae shu taq-euq tsuifmyaef, nawq nae shu taq-euq yawrdeuq myaqlar ngae, nawr pyur myaqlar ngae, nawr yawqjeq navluf jav-eu jeq myaqlar ngae, nawq-euq nuima huiqlar-awr nae Miqyaer-anr bae ngaer nya nmr jeq lor-e. Miqyaer-anr bae taqngaer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr bae Irjirtuv meuq-anr nae sheuqdov lef-awr, yaqkhav geuf taq-euq meuq-anr nae yaqkhav maqbi geuf ni sheuqdov lef-awr, guiqcawr ni ghae-eu zerkharshiq taer jav gar lor-e canluf ngae, arlawr maqaer, darka lor-e maqaer, ircuf khawf ni maqjav ngae, Miqyaer nawq-anr haqlo nae ircuf bidov le-euq mae. Nawq-anr bae maqnav nae lor-e bidzaq daev-euq mae. Nawq-euq nawqpiq nawqbawr-anr bae lor-e, khoer Miqyaer nae tov-aer shu naeq-euq mae. Khoer-aq, nawr nuima bi taqnyir-eu gharduq, teumirnae aqyawf muiq-aer yanr-awq. Aqjeq mirnae nar, tiqpov nav aqduimaf nuima lafkhoer noeq-eu nar, ngaq ghaq ngar jav-eu jeq pyurshuir myawqganq maqaer, heu nar, ngaq nae pov-a ma, ngar ghaq-anr baqda mirnae ma laer heulof-aer noeq yawmuiq-aer yanr-awq. Aqjeq mirnae nar, ghaq maqaer, pyurshuir myawqganq deuq maqaer, dawqtawvluf Miqyaer nae aqduimaf-anr bae maqngeur nar, nawmaf-euq aqpoeq aqpiq-anr bae bifnaeq-eu jeq pyeuf ma laer nga. Nawr Miqyaer-anr bae ngaer-awr nae jeq yawf-anr bae uqduq tanq-ir-eu taf nar, ngar nawmaf-anr aqdir mar mar-aer naeq nya, nawmaf dawqtawvluf ya cawv-ir taef-a. Aqduimaf jav-eu jeq dawqtawvluf teu baqda mirnae Miqyaer aerdawq-anr bae narhaq-awq laer, tser lafkhoer heulof-aer Morseq aqyawfmaf-euq yaqlanr deuq-anr yaqkhav deuq-anr bae heulof-aer ghaq bifnaeq mae. Aqnyir deuq lor-e, Miqyaer maqngaer ni aqduimaf aqjox-aer yawdaef yadaef nga laer heugar bae, Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqyuif deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Nymr nar lawr, uqduq tanqnymr ghawqmya gar aer ma. Aqgeujeq-eu ปัญหา jav nga laer aer taf nar, Kalizaq jan-eu tsawrhaq tiqnan sar tiqnan teq-ir duidui nga. Aqnyir deuq lor-e, teq-ir duidui-awr, tsawrmawq deuq taef dzaeqlar taq-awr nae guiqlanq shar nga. Tiqpov nav aqduimaf uqduq tanqnymr khawf ni, ciqcur sar ni tsawrhaq khawf yawr cuiv-eu lor-e. Iqnan nar yawmyaq nga laq? Iqnan yawbyan dur nga lor-e. Arcar paw byanlar taq nga aer ma. Armar paw khawf ni byanlar kar nga. Aqnur caw deuq yawkhar maqlar-eu mirnae maqjawr mirnae nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf armyav khof nae khawf deuq jawr nga-eu gar, 30 dzaeq-ir-euq laftav paw deuq jawr nga lor-e. 30 nae lafov paw heugar, heudeuq nar kaq cawr-anr aqnur caw deuq maqaer, heudeuq nar byov-ir duidui luf nga. Teumirnae uqduq tanqnymr ghawqmya gar jir ni tsawrmawq deuq taef jawr nae yaqguq yaqdeuq ngeur dzaeq, saqsaqnav garkawv, nuijan garkawv, zanrsanrkhof tawq-eu garkawv-anr bae maqsmq-anr caev ni lor-e. Aqjeq mirnae aernar, nymr paqlav meuq maqaer, daefdzaq-eu meuq teu myaqmyaq nar, tiqjeq maqjan-a aqyawfmaf. Aqmeqkaq tsawrjeuq tiqjeq maqtawq taq tsawrhaq myaq dzaeq nga jeq tawqtaq deuq navmaqtser. Nymr Kavli meuq jir ni aqlawq lawr-aer cantae luf nga lor-e. Tiqjeq maqjan laer, tiqjeq maqtawq taq laer aer-eu deuq myaq dzaeq lar nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Yawqha yawqha heulof-aer ngar yawqha-anr bae jan ma laer aer-eu heulof-aer dov-ar nga. Ngaq-anr maqngeur tiqjeq maqjan laer, maqngeur nar ngeur baf-anr maqngeur tiqjeq maqjan laer heulof-aer aer-eu tsawrhaq khawf jawr nga. Hawr nae tiqghaq lawr nar aqjeq khawf jan ma laer aer-eu deuq khawf ni jawr nga lor-e. Aqjeq khawf ni uqduq tanq ma laer heulof-aer aer-eu deuq khawf jawr-a. Nar teumirnae nymr Iqtali meuq maqaer, aqyawfmaf nae uqduq tanqnymr tsovmuiq taq-euq gar-anr bae, aqcawq nymr dawqdae gha tsawrhaq mirkhanq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq uqduq tanqnymr bae dawqdae gha-aer laer ir-a aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nar, uqduq tanqnymr yawr-aer mar tsovmuiq taq-euq mirnae, dzeurlar ngae nuijan anr-eu deuq, tsawrmawq tsawrkhav deuq nae aqyawfmaf nae tsovmuiq taq-euq uqduq tanqnymr khoer yawr-aer mar janrmuiq taq-euq baqda mirnae, Miqyaer jan jan-aer Miqyaer gaq gaq-aer damq damq-aer tsovmuiq taq-euq mirnae, uqduq tanqnymr bae haw-ir-eu laer, ghawqmya ghaq dawqdae gha-ir gha-aer heulof haw-ir nga. Iqnan aqduimaf uqduq tanqnymr khawf ni heulof pyeuf-ir taq nga aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq meuq-anr bae jav-eu, paqlav meuq-anr bae tsovmuiq taq-euq uqduq tanqnymr, saqlaq khawf maqpar jawr, guiqlanq shar tsawrhaq khawf maqpar jawr, tsovmuiq taq-awr nae, pyur ov dzaq-eu taef, heulof pyeuf-ir taq-awr nae, ghawqmya gar heulof jav-eu baqda mirnae, teumirnae heu aqjeq mirnae nga aernar, dzeurlar ngae Miqyaer-anr bae yawr jan khawf ni, aqlawq lawr-aer taf nar, tiqnan sar tiqnan narhaq paw khof-ir Miqyaer bae jan jeq khoer tiqnan sar tiqnan ghaq baq lar ghaq byaev byaev lar, uqduq maqtanq mawf, zanrdawq khofdawq-anr maqmr caw mawf heu baqda mirnae tsawrhaq yaf teu nar, ngae ngae Miqyaer-anr bae maqpar jaceuq ni uqduq maqtanq ni pyeuf-ir nga. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 28-aer nae 29 lafkhoer gar khawf ni boftaq mae. Tsawrhaq yaf nar, nuingae yawr jav laer, ngae yawkawr laer, yawqha arbar-anr bae nymr taer haw-eu khawf ni, tiqhaer haeq maqhaw ni dzeur-ir taf nar, yawqha mae pyawq aqjox ghae laer khawf maqsiq nya ni, khoernav ni ghae nga jeq lor-e. Teumirnae aqduimaf jir ni maqya ngaer paq-aer, heugar Morseq nae bof-awr nae aqyawfmaf-anr bae dawqmaeq dawqtsov tsov naeq lof-aer, aqduimaf khawf ni maqjeqhmq taq-euq taf nar, tiqnan aqduimaf uqduq tanqnymr khawf ni หอประชุม pyeuf-ir paq lawr. หอประชุม uqbar-anr yageuf nga laer guiqlanq sar tiq ghaq maqpar jawr nga laer lor-e. Aqduimaf uqduq tanqnymr-aq ประชุม nae aqbi ประชุม gharduq yabi geuf nga laer pyeuf-ir paq lawr. Tiq ghaq maqsar pyeuf-ir nar, maqngeur nar khawf ni, yawdzer dzer-eu mir-aer hmqmaq oeqtsaf baftaq-eu lor-e, taer baftaq-eu yabi geuf nga laer pyeuf-ir maqsiq. Iqnan aqduimaf maqnoeq dov nya lor-e, maqpyeuf-aer maqpyeuf-aer noeq-a. Nawr daef nae maqpyeuf-ir paq. Aerkhawf nawq-eu yaf deuq nae pyeuf-ir maqsiq. Aqduimaf oeqpaq oeqma deuq nae pyeuf-ir maqsiq. Aqduimaf Miqyaer-anr bae jan-eu jeq heu, yawqha zaq-anr bae yawmuiq-aer maqmaeq naeq yaf-eu taf nar, aqduimaf-euq yurjir nar, aqduimaf-euq aryamq heu dzeur-eu taf nar, Miqyaer gar mr tsawrhaq khawf ni nan sar tiqnan cuiv-ir duidui-a aqyuif aqnyir deuq. Jarlif dzaw nymr khawf tsawrhaq yaf cuiv-ir duidui-a. Miqyaer gharduq gar mr deuq cuiv-ir, byawq gha mov gha-eu jeq, ghawqmya jeq jav-eu baqda mirnae, hawr nae Miqyaer bae jan tsawrhaq uqduq tanqnymr lafkhoer lar-awr nae, larmawf-eu guiqlanq sar gar narhaq mawf-eu tsawrhaq khawf ni maqjawr-a lor-e. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mawf-eu, saqlaq daeqlar gar maqnarhaq mawf-eu, uqduq tanqnymr le nar aqmyan ngaq taer daeq mae, ngaq garkawv taer ja mae laer tov noeq mya laf nawmaf-anr bae. Marmar nar nawq-eu garkawv ja maqngeur lor-e. Aerkhawf ni nawr khoerjeq mrnuq mir-aer nawq-anr coeq ler nga. Ngar mae-aq, nawq-anr yayanr khoerghaq-awr yanr beu jeq maqpar yangaeq nga nae laer uqduq tanqtanq jawr nar ngar nawr yawnya nga laer lor-e. Ngar mae-aq, teumirnae, iqnan aqduimaf-anr bae coeqlar nar, aqduimaf khoer marnar baw-eu mir-aer coeqlar jeq lor-e. Saqdeuq laef khawf marnar maqnar gar laef nar maqnar lar jeq. Aer-awq marnar nar gar laef naeq nar jeq-a, gawr-ar mae lor-e. Maqngeur nar แอลกอฮอล์ saevdav haw, maqnar gar saevdav teu-aq, siqkeur ni tiqjeq maqnar lor-e. Aerkhawf marnar nar gar saevdav hawsher nawr tsawqdir tsawqdir teuv-ar mae. Teumirnae aqduimaf lafkhoer khawf ni, aqduimaf mrtaq-euq jeq maqmuiq jeq jav nar, Miqyaer dawq aqduimaf-anr bae ngaeq keuvle ngae, aqduimaf-anr bae yaw-aer mar-aer narlar-eu coeqlar civlar lof-aer dur-a lor-e. Teumirnae, heulof narlar nar yawmuiq jeq pyeuf-a. Aqcawq-aer arsanr-aer yawtav nar yawmuiq, yawhaq nar yawmuiq-aer mae lor, yawcoer nar maqmuiq-a laer heulof dur mirnae, aqduimaf-anr bae narlar ngae, gawrlar ngae, heu-aq ngaq-anr bae coeqlar civlar mir-a, ngar yanoeq pov yanoeq par mir-a laer yanoeq-a aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqcawq aer-eu tsawrhaq teu nar oeqzir-anr bae, tiqzir-anr bae muiqlar heu, oeqzir zir-anr bae shaq-ir nga jeq. Heu nar ngar ngaeq maqnga aqcawq nae caw tser-eu lor-e. Yawjeq majeq ja ngae, ardanq bae-eu ghaq nar, irsaq saq saq-eu laejae laejae-eu, aqyawf nae laejae laejae mr nae mrmuiq laf taf nar, yaq ghaq-anr keuvle ngae yaq ghaq nar aqyawf aqda nae shaqkhoer uicuiv siqnya jeq lor-e. Arnavni shaq nga heu laer iqnan keuv yadaef-eu sanqbof yadzaw-eu hawq yadzaq-eu guiqlanq arnav muiq nga laer noeqnoeq-aer guiqlanq-anr noeqmawr nya nga jeq. Nar, heu taf nar ir nar smrmuiq muiq-eu javlar-eu teu lor-e. Oeqpaq-anr bae irkeuv nar, oeqpaq ghaq nar uicuiv maqgar siq jeq uicuiv. Aerkhawf ni aqyawf aqbawr nae daef shaq khoer maqmawr haw-eu mirnae, aqyawf aqbawr saeqnawv aqjox nawq-anr nae aqjox shaqshaq aqjox-aer gar yuf-anr nae huiqlar laer maqsiq nya mir-aer, daefle ngae nae hanr aer yuf yuf-ur huiqlar mirnae, heudeuq irkeuv nar, uicuiv luqlar nga lor-e. Daefjeq daefkawv maqmaeq nyani pyeuf-ir nga, yawyaq-anr bae maqmaeq naeq nyani. Heulof lof shaq le-eu laer, shaq-eu jeq khoer maqmawr nyani pyeuf-ir mirnae, oeqlaeq ghaq irkeuv ngae-aq, puivdzaq jir mae jeq lor-e, kharjav-eu jeq lor. Nar lo zeur maqaer, lo tiqkar taer aryar lam laer-awq poeq jav beu lor-e. Ymr tiq ymr taer khoernav heunav ni poeq jav beu. Dawqdae gha duq jir tiq mir taer arsaer arsaer gha-eu duq jav beu. Nar teumirnae arnav shaqshaq pov gha taq-euq khawf ni, maqsiq nyani yawqbawr daef taf nar, oeqzir zir keuv ngae nar, byov-ir jir-awr, irsaq saq-ir-awr nae, khoersanr mirtsaq armyav khof armyav la, armyav zir keuv shaqghae nae, par daef dovlar maqsiq lor-e. Nar heulof-aer jav nga teu, shaq muiqlar, gaq awv-ir, irsaq saq-ir laer ir nga. Nar teumirnae iqnan aqduimaf heu ghawqmanrni bijav gharduq, ghawqmyanrni bijav nya gharduq, aqduimaf-euq zaqdeuq-anr dawqmaeq dawqtsov yawmuiq-ir yabi naeq nga. Aqli-or, aqli-or laer aqda heulof lof shaq-eu de laer, aqli-anr maeqnaeq nar aqli jir ni aqyawf-euq zaq-anr par maeqnaeq laer heulof ir taf nar, aqyawfmaf guiqlanq-anr bae noeqmawr nya nga. Miqyaer bae jan-eu khawf ni tiqkawv mae. Nymr missionary deuq, aerba America meuq-eu jawr-eu tsawrhaq, iqnan Thai meuq-anr bae Miqyaer gar mrlar-eu khoernae ba nar yawrmar myaq lor-e. Nymr-aq cuiv duidui mae. Kavliq tsawrhaq nymr nar lar duidui nga, aqlawq lawr tiqnan nar byov-ir mae. Taiwan tsawrhaq khoernae ba aqhoq aqgeu deuq oe khawf ni cawba duidui mae lor-e. Khoerjeq-eu jeq nymr nar aqlawq lawr byov-ir duidui mae. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer-anr bae jan-awr, Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer nae puq haw mawr haw-eu, Miqyaer nae bi cawba-euq deuq tiqnan sar tiqnan mawq-ir mawq-ir aqduimaf lof-aer maqluv nya pyeuf-ir mirnae, mirkhanq-anr maqcan nya pyeuf-ir nga. Nar nawq-eu yaq-anr bae maeqnaeq nga, aqli-or ir-awq aer ngae, ir mae laf aqyawf. Aqli-or bar ir-awq aer ngae, khoergar miqdzaq-awq maqjav jer, khoergar irsaq yaq jawr jer, khoergar bae cargawq tiqbyan jawr mae ir-awq-aer, ir mawf mae laf? Maqir mawf-a lor-eq. Ngar heugar jawr khawf ni sar mir-a laer noeqnoeq-aer ir-eu tsawrhaq maq tiqnan sar tiqnan cuiv-ir-a. Miqyaer gaq-eu Miqyaer jan-eu tsawrhaq tiqnan sar tiqnan cuiv-ir-a. Aqjeq mir baqda mirnae uqsoer caer lafkhoer boftaq-a sar-aer, tiv, ไม่รักษากฎเกณฑ์ Miqyaer nae aertaq-euq, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq-anr bae, zanrdawq khofdawq-anr bae maqnarhaq-eu baqda mirnae, heu baqdanae aqduimaf ngaer nga lor-eq. Miqyaer-anr bae nyiq jeq tiqjeq nar, aqduimaf pyurshuir myawqganq heu javlar taf nar, Miqyaer-anr bae ngaer nga jeq lor-eq. Aqduimaf dzeurlar ngae hawq dzandzan-aer shaq nga lor-eq. Paqlaq tsawrhaq larlar-aer, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq larlar-aer caerpyur bifnaeq lar, shaqjir bifnaeq lar, marmar bifnaeq lar nar, or laer dzaq-eu jav nga laer, ngar shaq-eu mirnae Miqyaer guiqlanq keuvle nga laer noeqmawr mae. Aerkhawf ni arlawr lawr nar, aqduimaf javlar-eu taf nar, maqpar geufmawf mae lor-eq. Aqcawq nae bifnaeq ma, aqduimaf dzaqtuiv dawrtuiv javlar ngae, Miqyaer-anr bae ngaer nya nga jeq. Heumirnae dzaq-eu jeq khawf ni aryaer yaw-aer mar-aer huiq-awr dzaq-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq khawf ni ghawqmya jeq par nya nga. Dzaq-eu maqjav ngae tiqjeq, dzaq-eu javlar ngae tiqjeq lor-eq, tsawrhaqzaq nuima par nya. Nymr yawmuiq muiq-aer tsov-iq taq ngae, Miqyaer-anr bae ngaer nmr jeq lor-eq. Nymr yawmuiq tsov-iq taq jaqlaer baw, khoernae nar, saqjawv nae tsovtaq-awr uqjir nae tsovtaq nar jaqlaer baw nar coq-ir paq-aer ghae mirnae lor-eq, arbawr khov pyaeq nae tsovtaq nae laer car mae lawr ngar cover taq ma lor-eq. Nymr coq-ir paq-aer maeqpawf taef-aer kuiqsaer taef-aer laer tsovtaq nae jawr ma laer jaqlaer baw-awr nar coq-ir mirnae Aqda Miqyaer-or cawba naeqlaf laer sar nga lor-eq. Nymr nga laer nymr tsov muiq taq-ar lar-eu piqtaeq jir taq mir-aer jaqlaer baw khawf maqsiq nya. Tawqsaq hawhaw jawr-eu maqngeur nar, or laf caer caer lor-eq. Maqpar nar teumirnae, heu nar daeqdzaq-eu jeq pyeuf laer aqduimaf zir muiqdav lar ngae tiqjawr Miqyaer-anr bae ngaer-eu, Miqyaer-anr bae ghoe-eu jeq khoer arlawr lawr byov-ir nga laer aer le lor-eq. Gar yawmuiq muiq-aer ghae javlar ngae tiqjawr Miqyaer-anr bae ngaer nga jeq. Javlar-eu baqda mirnae aqduimaf-eu jeqzaq, aqduimaf nae shu taq-euq, aqduimaf-euq mawrner, aqduimaf-euq yawryaq, aqduimaf-euq tsuivmaeq shu taq-euq teu myaqlar ngae tiqjawr Miqyaer-anr bae ngaer nya nga jeq. Heu-aq ngaq nae mrtaq ma, ngaq nae povtaq ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur smrmuiq smrbaw aqli tiq ghaq-anr bae aernaeq-eu mae lor-eq. Aqyawf, nawq-euq pyurshuir myawqganq teu anqdzaq-awr nae, nawr ngaq-anr bae Irsaqyaq deuq-anr bae cawba-awq laer aer ngae tiqjawr, aqyawf maeq pyawq maqmuiq ni pyeuf-ir mae lor-eq. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, smrmuiq yaq teu-aq, mq khoertav le-anr teu-aq shaqdui dui nga laer, lawqtawq-aq ghawqlaf naq-anr bae le-anr-eu navmaqtser par shaq nga siq laer aernaeq-eu mae. Khoer aqjeq mirnae nga, ngar jav-eu beu, ngar lof-eu ngar byan-eu beu, aqjeq baqda mirnae Miqyaer-anr bae yajan la laer heulof-aer noeq mae. Teumirnae smrmuiq deuq-anr bae Miqyaer-euq garkawv ngaeqnaeq-eu teu-aq shaqdui dui-a. Aqgeu nan aqyawfmaf Miqyaer pov-ar nga laer aertaq nar, shaq-eu zanq jeq keuvle. Aqyawf mawrdo lafkhoer shir-eu jeq keuvle, guiqlanq sharcaw naeq nya de laer aer ngae, shir keuvlar mirnae, sharcaw nar-awq sharcaw-awq laer, khoernae Miqyaer-anr bae povlar mae lor-eq. Teumirnae bawleq smrmuiq deuq-anr khawf ni aqyawfmaf shaq-eu jeq keuvle ngae, nawr Miqyaer garkawv aqyawf-anr bae janaeq taf nar, aqyawf-anr bae sarkir kamq-eu jeq maqngeur nar, aqyawf daef jeq daefkawv khoer khoergar nae muiqdav lar nya taf nar, khoergar nae Miqyaer-anr bae siqnya lar nya. Maqngeur-eu taf nar, aqyawfmaf yawqjeq navluf javma laer noeq-eu baqda mirnae Miqyaer-anr bae janlar of khof lar khoer yaw-aer mar shaq. Yawrbav-euq zir nmr yawmuiq-aq, aqyawf pyurshuir myawqganq jav duidui-awr, aqyawf-euq jeqzaq jav duidui-awr, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq teunav keuvle khawf ni Miqyaer maqngaer aqyawf lor-eq. Aqyawf mawrdo dovlan-aer aqkuir aqlaf pyaq ghaq-ar keuvni shaqciq ciqbyan jir-aq Yawrbav-euq zir Miqyaer-anr bae guiqlanq shar mae. Ngar daefle ngae tiqjeq maqyur ni oekaq lof-aer, ngar shir khawf ni ngar tiqjeq maqyur ni of ler ma laer, khoernav keuvni aqyawf Miqyaer-anr bae yaqkhaer maqya. Aqyawf miqyaq Yawrbav-anr bae nawr nawq Miqyaer-anr bae yaqkhaer yaq-awr nae shir-awq nga laer daeqnaeq-eu mae. Aqyawf cawq smr ghaq garmanr kaq gar nae jawr khoer oe-awr nae, Yawrbav-or, nawr aqgeu jeq mrlaeq le laer, nawr mrlaeq-eu jav mawr iqbax sharpyaeq-awq laer, nawq nae iqbax mr-eu mirnae nawr tov ghae nga laer aerkhawf ni, Yawrbav aqyawfmaf-anr bae maqdaeq ni, Miqyaer nae guiqlanq shar shar-aer arsaq saq-ir ngae tiqjawr, aqyawf aryamq dzeur-ir taf nar, nargawr jeq dawqtawvluf taqler jir-awr nae, aqyawf-euq yaqmiq mirtsaq khoertav nae muiqdzaeq dzaeq-eu laer boftaq lor-eq. Mirtsaq khoertav nae tiq ghaq maqjawr jeq aqyawf yaqmiq lof muiq, Yawrbav aqbur lof muiq lor-eq. Yaqyo maqaer, yaqmiq maqaer, aqyawf-euq jeqzaq maqaer, aqyawf-euq yaqkhav maqaer, tiqbyan ni juqhuv jav-euq navmaqtser nyiq nav Miqyaer guiqlanq aqyawf-anr bae bifnaeq mae. Aqyawf or daq coer-eu baqda mirnae, heu nar Yawrbav zir tser lafkhoer boftaq-eu jeq pyeuf mae. Nar teumirnae heu aqduimaf-euq daefzir khawf ni javlar myaqlar khawf ni maqngaer ni, jawrbav-euq zir lof-aer zifdan ni heulof ghae taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae lor-e. Ngmir aqduimaf gar yawmuiq javlar ngae, pyur ghawqmya javlar ngae, Miqyaer-anr taqngaer. Pyur ghawqmya javlar nar ngeur dzaeq, nuima yataq nyir-awr, pyur ghawqmya javlar ngeur dzaeq, yawmyaq parya daq nga. Aqmeq. Yawcuiv jav ngae uicuiv taer daq-euq yawmyaq javlar nar ngeur dzaeq, yawmyaq-aer parya daq nga lor-e. Yawcuiv jav ngae tserbymr damqpeuq nar, yawmyaq par javlar nar, tserbymr navmaqtser ya damqpeuq nga. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf aqjox ghae yawcuiv jav-awq, yawcuiv-awq maqdaq peuq par javlar nar ngeur dzaeq, uicuiv damq khoer ghawqmyani damq maqaer par noeq-aer nga lor-e. Bawleq deuq nae uicuiv damq khoer-aq, Irsaqyaq deuq myavmaqtser myaq mir-aer ngar ghawqmyani damq ma laer noeq nga. Aerkhawf ni maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur pyur damq gar khawf jawr-eu, maeqshoe ma tiq ghaq pyur nyiq byav taer yur nae damqlar-euq, aqyawf kharjav-eu yur nae damqlar-euq mirnae, heughaq damq myaq dzaeqdzaeq nga laer aer-eu mae. Aerkhawf ni smrmuiq deuq aqjox janr nga nar, paertanr nae saflar lar nae-euq saer saer hawlar nga jeq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf nae ymq dzae-euq khoer maqymq jir coer-aer liq-anr lor-eq, maqymq jir coer ngeur baf aqyawf aqcawq nae tanqkhof naeq khoer yur nae damqlar nga laer teudeuq-aq cuiv dzaedzae ngar aernaeq mae lor-eq. Teumirnae pyur nae ir maqngeur nga, armyav myaq nga laer, aqduimaf armyavni jav-awr nuima arnavni keuv-awr nae janr nga laer gar nae ir nga. Aqmeq. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer aqduimaf khawf ni laejae duidui-awq. Ngaeq-aer javlar nar, ngaeq-aer tsawrshir taqshir lor-eq. Ngaeq-aer javlar nar, ngaeq-aer damq-eu jeq, Miqyaer gharduq gar mr-eu jeq khoer bijav lawr. Tiqghaq lawr nar pyurshuir myawqganq jav, pyurshuir myawqganq baqdanae Miqyaer-anr bae ngaer nya. Aqsur aqdur nga ter, Yurdav Irsaqgaqliqoq lor-eq, pyur 30 byav Sanqpaq Yeqsur-anr bae anqdzaq-eu mae. Anqdzaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef ni aqyawf nae janr-eu mae lor-eq. Heu-aq pyur 30 byav bae gaq-eu baqda mirnae, maqngeur nar taq-euq narkav meuq-anr lor-eq. Tiqhaeq nar par heugar jawrgar nae, tiqhaeq nar par yawner yawshuir siqsawr lor-eq laer jawrgar nae, ngeur baf bif-eu taf nar, aqyawfmaf aqlaf cawqdir keuvlar nar, aqjeq-a caevpar lor-eq. Aqlaf maqngeur ghaq cawqdir naeq, nawmaf sharnoeq khoer aqgeujeq baqda mirnae janr nga aernar, aqyawf pyur ya mirnae mae lor-eq. Aqyawf nuima khoerjeq byawq mir mae laq? Maqngeur-a. Pyur ya baqda mirnae, aqyawf har geufmawf-eu navni aqyawf-anr bifnaeq-eu jawr mirnae janr peuq mae lor-eq. Nyiq smr paeq pov maqya geuf-awr ngir, heu pyur hmq ya nar ngar maqshir tiq-ir daef nya ma-aer noeq-eu mirnae, tiqghaq lawr nar, maqngeur-eu jeq, yawqha paw pyawq-eu jeq maqpyawq ni aqcawq paw khawf ni pyawq-ir mae. Heu nar, pyur-euq baqda mirnae mae. Ngeur baf jav-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr bae ngaer-awr nuima tsawqpuq lar nga jeq. จิตใจของท่านก็ผยองขึ้นและลืมพระเจ้า Aqduimaf uqsoer aer dzeur-aer sanr-aer, aqduimaf zir daef muiqlar ngae, dzaqtuiv dawrtuiv ymr yawmuiq muiq yajawr gar yawmuiq jav jeqzaq myaqlar pyur myaqlar ngae, aqduimaf-euq nuima tsawqpuq lar-awr nae Miqyaer-anr bae ngaer nya nga jeq. Aqduimaf ชาวนากับงูเห่า aer-eu garkawv gaq haw maqsiq lor-eq. Daema mr-eu tsawrhaq-awr nae tsawqpuq arlawr laer dawqcar car taq tiqbymr jav. Daema mr yaf tiq ghaq daema yar ir ngae tiqjawr arlawr tiq mawr aqcawq nae diq nar diq gawr taq-awr nae shir paq-aer ga jeq. Nar aqyawf mawr-eu taf nar ghawqshaq haw gaq-awr nae, arlawr mawr nyaef-aer of lar nae cu lar jeq lor-eq. คอยดูแล เอาใจใส่ yawqjeq nav-eu bifnaeq bifnaeq-aer bidzaq bidzaq arlawr mawr bi taqler gharduq aqyawf nae cu huiq-a cu muiq-a jeq nar. Aerkhawf ni siqnya ma laq? Arsaq saq-aer ngae tiqjawr tsaeqpov arlawr mawr nae bi tov nae, daema mr-eu ghaq tov saef-a jeq. Dov-anr-eu baqda mirnae lor-eq. Teumirnae heugar aqcawq dawqdaq daq nga, ชาวนากับงูเห่า laer. Aer-eu dawq maqnarhaq ni aqcawq yawmuiq janrnaeq khawf yawdoer janr-eu deuq nar, heudeuq nar ชาวนากับงูเห่า laer heulof-aer dawqdaq daq nga lor-eq. Heu aqjeq mirnae nga aernar, yawmuiq jeq janr khawf ni aqyawf dov-anr-eu arlawr pyeuf-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae-aq, nawr ngaq-anr bae hawsav ngaq laer maqpar noeq-eu khoer-aq, aqyawf tov-eu yaeflar nar tov-eu baqda mirnae, aqyawf yawsanr ghaq khawf ni shir mae lor-eq. Teumirnae ghawqmya pov aqduimaf jir ni arlawr hawmawr lof-aer durle nga. Shaq-eu lafkhoer Miqyaer nae cu huiq naeqlaf khawf arsaq saq-aer ngae, yawsanr ghaq-anr bae par tov arlawr par pyeuf-ir nya nga. Teumirnae aqduimaf heulof-aer maqya ghae ni yawmuiq muiq-aer yadaef. Iqnan aqduimaf nawmaf Miqyaer-anr bae ngaer paq maqghae-a. Aqjeq mirnae nar laer aernaeq nga lor-eq. Aqjeq mirnae aertaq nar, Yurdav tsawrhaq teu Irjirtuv meuq-anr aqyawfmaf yaqkhav geuf geuf-aer aryar aryar khof nae jawrluf ngae, Morseq nae lor-eq, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae bisheuq dovle-euq baqdanae, nawmaf ngaer paq maqghae nga aer nga lor-eq. Nawmaf iqbax lafkhoer nae nawmaf shir-eu jeq-anr nae cawba naeq-eu baqda mirnae, nawmaf Miqyaer-anr bae ngaer paq maqghae nga. Hawr nae, Yurdav tsawrhaq teu oedov-awr nae bawrtsanq-anr bae can ngae aqyawfmaf tsawrhaq aqcawq nae caw tser-euq nar ประมาณ 2 lam ghaq byan-a jeq. Tsawrhaq teugar oedov-euq deuq de, tsawrkhav yaq dawqtawvluf geu ประมาณ 1 lam 2 lam ghaq byan. Aqduimaf nmr mawr maqmawr haw-aq lor-eq, tsawrhaq teu myav uiq-ir taq nar. Ngar tsawrhaq mawr myaq dzaeqdzaeq uiqler nar bawdui bae gar haw-ir ngae mawr haw taef ma lor-eq. เชียงราย teugar yawnae taef-eu teugar bawdui bae ngae, ngaq nae mawr haw myaq dzaeqdzaeq ma deuq tiqpov taef tsawrhaq teu myavni mawr haw-eu khawf ni. Aqduimaf tiq ghaq lawr nar-eu myamq tser mawr haw khawf jawr ma. Tsawrhaq tiqkawv lof uiqler taq nae jawr nawr tiq lam nyiq lam ghaq bae sharnoeq-awq sher. Miqyaer aqyawf-anr bae arnavni ghawqshaq gaq-awr nae, bawrtsanq-anr bae 40 khof yar khawf maqmr ni jawr-euq, moeqtsoeq khawf maqguf ni jawr-euq, tser lafkhoer boftaq aqyawfmaf nae dm moeqtsoeq khawf ni maqbi paef-ir ni, maqbi pyaeq-ir ni, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae cawba jeq. Uqcif paw nar yawgav gav-eu, gav-eu arnavni gav maqsiq jeq aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nuighanr paw nga laer yawsaq saq-eu tsawrhaq puiv dzaq paq ghae. Teugar bawrtsanq-anr bae can ghae lor-e. Karshuif taer ghae bawrtsanq-anr bae can ghae tov ghae-a jeq. Aqduimaf nar maqir haw-aq, ngar-aq maqir haw mir-aer maqsiq nya. Aerkhawf ni aqcawq aer-eu อุณหภูมิ teu lor-e. Nuighanr paw nar ardzae lan, uqcif paw nar yawgav ardzae gav jeq. Uqcif paw-aq yawgav gav ngae, Miqyaer miqdzaq hawrzeur mq-anr bae bi zaw-awr nae, yawgav bi lmr gharduq miqdzaq aqyawfmaf-anr bi sheuqghae jeq aqyuif aqnyir deuq. Tser lafkhoer boftaq Nuighanr paw aqyawfmaf-anr nuirtsar lawf nae puivdzaq-iq nga laer, mqdmr teu aqyawfmaf-anr bae bi ga coeq le-awr nae, miqdzaq oer yawlanr nae maqbi puivdzaq gharduq aqyawfmaf-anr bae nuirsmr bi smr nae. Heu nar, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bae sheuqghae naeq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, nawmaf Miqyaer-anr bae ngaer paq maqghae nga laer aernaeq mae lor-e. Uqshawq paw maqnav-euq dzar laer, uqshawq paw pyur deuq ni nuirma maqdov lar khoer uqshawq maqnav ir-awr nae ya ov-ir-a jeq. Yawqha paeq armyav dzaqle laer, dzaqdaev ni ov-ir gharduq Miqyaer mq-anr nae bi gale-euq maqnav lor-e. Aqyawfmaf khoer dzaqdzaq-aer 40 khof, khoer dzaqdzaq-aer yawdaef daef-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq aqyawfmaf-anr heunavni bifnaeq-eu khawf ni, ngaer-eu yawkawr-a lor-e. Aqyawfmaf ngaer yawkawr-a, ngaer arnavni kawr nga laer aertaq nar, Morseq gawqjawq-anr davler-awr nae, ngar zanrdawq khofdawq baf laf ler-a de laer, nawmaf-euq gar jawr tawq de laer aer-awr nae, ledav-euq 40 nan ledav-eu lor-e. Ledav-awr nae, zanrdawq khofdawq baf-aer kha nga nar, Morseq baf-aer kha nae, aqyawfmaf-euq zaqlanr deuq aqjox-aer ngar siqnya ma. Shuir lafbae, aqyawfmaf-euq shuir aqja, naqyo-a, shuir naqyo shuir lawrdan, dawqtawvluf aqloq-anr bae bafnaeq-awr nae, Morseq-aq shir-eu jeq nga laer, heu aqjeq mawrkawr tiq hmq taef-awr nae aqduimaf uqduq tanqni tiq hmq janrnaeq laer aer-awr nae, yawmuir paq yur uiq jir-awr nae mawrner mawrkawr shuir tiq mawr taev taq-awr uqduq tanqtanq-anr jawr nga lor-eq. Morseq of kale ngae, 40 nan taef le. 40 nan ledav-awr gawqjawq ledav-awr of kale ngae, aqyawfmaf-euq zaqlanr deuq mawrner mawrkawr taev taq-awr nae uqduq tanqtanq-aer Miqyaer maqtanq ni tanqtanq jawr. Tsawrhaq yaq 40 nan taev teunav ni par-ir nya. Morseq aqjox janr ngaq aernar, aqyawf nae zanrdawq khofdawq baf-aer oe-aer khaqlo bae bafdae nga lor-eq. Nuima paer mirnae, Miqyaer nae bafnaeq zanrdawq khofdawq baf laf ler-euq tser dawq baf-awr of kale ngae, awqhawq ngar beu Miqyaer gharduq gar mrler ma-aer of le nar, nawmaf miq ngaq-anr dawq mae laer noeq-aq maqngeur nga lor-eq. Yawqjeq yawq-eu Miqyaer uqduq tanqtanq jawr mirnae, aqyawf nae bafdae ghae nae daepav-awr nae, nyiq pov tiqpov parya ledav nar, nyiq pov tiqpov ledav-awr nae mirtsaq baf-awr nae par of le nya. Hawsher tsawrhaq yaq-eu nuima teu arnavni ghae nga. Uqcif paw miqdzaq bi miqdzaq hawrzeur mq-anr bae zaw zaw-aer nawq-anr yawgav bi lmr gharduq, nuighanr paw mqdmr nawq-anr bi joe shmr gharduq, uqshawq paw nawq-anr bidzaq-eu maqnav bifnaeq gharduq, teunavni janrnaeq-eu khawf ni, 40 nan taef yawqjeq yawf-eu Miqyaer uqduq tanq-ir baqda mirnae, Morseq nuima paer duidui-awr daeqpaf shawq maeq lor-eq. Heu nar tsawrhaq yaq-euq nuima ghanr-eu jeq, Miqyaer-anr bae ngaer-eu kawr-eu jeq heu pyeuf mae. Khoernavni janrnaeq-eu khawf ni nawmaf ngaer paq maqghae gar nae ngaer nga laer Morseq aqyawfmaf-anr bae aernaeq mae lor-eq. Aqjeq mirnae nar, aqyuif deuq 17, 18 lafkhoer boftaq, ghawqmya yawqjeq navluf Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq mae. Tiqghaq lawr nar ghaq ngar anr heu, ngaq-euq baqdanae ngar ghaqkhav le laer. Tsawrhaq yaq ghaqkhav nar khawf ni janrghae nuima anrlar nya lor-eq. Ngar ghaqkhav le, ngar oerghaq-anr terbaeq nya dawqbaeq nya le laer ghae khawf ni, nuima huiq-eu nuima khoer anrlar nya. Teumirnae nawmaf heulof taqghae jeq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu ghaq teu Miqyaer nae nawq-anr bae bifnaeq le. Aqduimaf jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer nae aqduimaf-anr bae bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bae maqya ngaer nga lor-eq. Aqduimaf Miqyaer-anr bae ngaer-eu taf nar, aqjox-aer nga. Yawnyir 19 nae 20 lafkhoer boftaq, ท่านจะต้องพินาศไป Nawr-aq ya cawv-ir mae jeq lor-eq. Luq-ir sair-eu mae jeq. พินาศ laer nar luq-ir sair-eu cawv-ir-eu jeq-anr bae boftaq nga. Aqjox ya luq ya sair nga aernar, Miqyaer-anr bae muir-eu tsawrhaq lof-aer, พินาศเหมือนศัตรูของพระเจ้า Miqyaer-anr bae muir-eu tsawrhaq lof-aer ya luq ya sair-eu mae jeq. Aqjeq mirnae nga, aqduimaf Miqyaer nae aerdawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer-anr bae ngaer-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-a aqyuif aqnyir deuq-anr khawf ni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq keuv nyani, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu, dzaq-eu dawr-eu jeq javlar-eu baqdanae, pyurshuir javlar-eu baqdanae, Miqyaer-anr ghawq-ir ngaer nya laer noeq-eu taf nar, iqnan nae of khof lar-eu aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf nurshuq-eu zaqdeuq khawf ni bi of khof lar-awq. ghaq bifnaeq lor-eq. Tiqzir tiqzir maqya ngaer ni, aqduimaf Miqyaer gaq-eu khawf aqduimaf yamq-anr maqmaeq naeq taq yaf-eu taf nar, aqduimaf-euq oeqpaq oeqma ir keuv ngae-aq, Miqyaer bae jan-eu tsawrhaq tiqnan sar tiqnan cuiv mae. Miqyaer-anr maqngaer ni yawdaef daef-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae lor. Aqduimaf nae maqnoeq keuv-eu maqnoeq mawrnya-eu jeq-anr keuvni Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lor.